ende si heton sian si Daud di hapoporusna magadopon si Saul tu bagasan diang. Sai asima ruam diau ale debata, asima ruam diau, ai makaporusan tuho do rohaku, jadi dilingkom ni habong mi doau magoding-goding pai masapu par marani. Sai mangalu-alu tu debata na tu mi buli doau tu debata si luluhon au. Tongo sononna do sian banua gijang, asa manupahi au paurahanna do nanaing mamol kakau sela. Tongo sonon di debata do asini rohana do hasitonganna. Di tonga-tonga ni yaka singa do hosaki, marsara do au di tonga-tonga ni yaka na gara roha, gara maroha. Akal joma manusia doson hujuk do supia do ipon nasida, cala doson podang na tajob do dila nasidai. Sapatibul ma dirim ale debata tu atas ni langit, hamuliaonmu tu sadok tanoon. Nunga di tahun nasida jokong di laka-lakaku. Nunga terjiput rohaku, nunga di hali nasida tu di joloku sada godong, hape nasida sendiri madabu tu bagasan sela. Nalom do rohaku ale debata, nalom do rohaku, saya maredede maau huhut pupa lupa hinaloan. Ngot maho ale saudara kiton diki, ngot maho ale pag hinaloan, tersunggul maau buha siang hari. Pujioku maho di tonga-tonga ni yaka bangso, ale Tuhan. Ede honokku maho di tonga-tonga ni yaka maga, aiti bodo sahat go di langit asini roham. Jala tolhasi awang-awang do hasitonganmu. Sepatibul madirim tu atas di langit ale debata, hamuliaonmu tu sadok tanoon.